ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯁꯦꯟꯇꯔꯅ ꯑꯊꯨꯕꯗ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯁꯦꯝꯅꯕ ꯈꯪꯍꯜꯂꯛꯄ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯝꯂꯥꯏ ꯑꯦꯁꯤꯒꯤ MLA KH ꯏꯕꯣꯝꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯦꯟꯇ꯭ꯔꯦꯜ ꯁ꯭ꯀꯤꯝꯁꯤꯡꯒꯤ ꯄꯣꯂꯤꯁꯤ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯁꯤꯡꯒ ꯆꯨꯅꯒꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯁꯦꯝꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯌꯧꯍꯟꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯤꯐ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤ ꯄ꯭ꯔꯁꯥꯟꯠ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ खुरुमजरी ISTV मणिपुरी पाव मीटिंग ताबीरिबा पुमनमकपु तराम नोकचरी पाव संदोकना पिजरी सेंटरना मणिपुर की महौसागी पुंसिदा हंजिल हलकनबा मिटिंग थमली अथुबदा लेंगाक सेमनबा वाफम पलक्ट्री हाइना लमलाई एसीगी MLA KH इबोमचाना लमलाई एसीगी संजेनबमदा लैबा तखेल संजेनबम हाई स्कूल दा पांगथोखिबा बैक टू स्कूल कैंपेन हौदोकपगा मरी लेना फोंदोखरे। MSRLM ना ngaklo piduna kanglei hiyai women's multipurpose cooperative society की मिटिंग मखादा अपुनबगी थौना BLF ना शिंदुना पांगथोखिबा थौरम अदुदा नुपीसिंगा मरी लेनबा हिरमसिंगदा तोंगान तोंगानबा एक्सपर्टसिंगना ताकपी तंबिखे। थौरमगा मरी लेनना MLA KH इबोमचाना पाउमीसिंगना BJP नॉर्थ ईस्ट इंचार्ज डॉक्टर संबित पत्र इम्फाल दा लाक्तुना MLA सिंग उनरीबसी पॉपुलर गवर्नमेंट सेमनबा थौरांग तौरिब्रा हाइना हंगबदा इबोमचाना फोंदोरकपदा सेंटरना ngasi फावबदा पॉपुलर गवर्नमेंट सेमबगी थौरांग अमता लौखलकपा लैत्रि हौजिक ओइरिबा फिबम असिदा लेंगाक सेमबदा लेंगाक लैबा यारोइदबना महौसागी पुंसिदा हंजिल हन्नबा ओइना अकनबा थबक लौखलकपनी। मणिपुर की मियामना पेंदबगी खोंजंग चंगशिनबदा डेमोक्रेटिक ओइना चंगशिनबसिदा सेंटरना यामना थागतपा फोंदोरकली लान असिना मरम ओइरगा रिलीफ कैंपता लैरिबसिंग इमयुमदा हंजिन हंदुना तंगदु लैतारे हाइबा याद्रिबा फावबा लेंगाक लैबगी एटमॉस्फेयर अदु लैत्रि हाइना लौरी मरग असिदा मियामना थाजबा थमलिबा लुचिंगबा खरना अथुबदा लेंगाक सेमलगनी हाइदुना फोंदोक्तुना चरांगनबा थोकनबा तौरिबसी तौहनिंगदे हाइना मखा ताखे। फर्स्ट फेज हालोरे अदुगा सेकेंड फेज की पैसा पियो है कादा गवर्नमेंट पिथोकुन लेबुगुंबा पेंडिंग लेबु कोटो पैसा से मसी थुना पिथोकिरो कोइगी खुनगी मीसिंगदुना कोइ सिदैदा सिक्युरिटी पोस्ट अमतंग थंबिरदी कोइ हेता चंगजरगा युम साजरगा हाइबा अदु तौबदा प्रॉब्लम सु केम क्रिएट तौरोइदबा रिएक्शन लेरोइदबा हाइदी मोय होंजलुरगा सोमदगी नमय कापगनी खोलकनी हाइबेसु लेत्रबा अदुगुम मफमसिंगसिदो यारिगै थुना पाइखननबु होना जेना कोइना हाइजै नामु गवर्नर दसो को हाइजरमि दंरांसु साउथदसु हाइजगै दमा सेंट्रल गवर्नमेंट कैदा पुखलगा हारिबसिंदु थुना पांथुनबगी लौखुकनी हाइबगी थाजरसु फिरम अदुना हुजिक लैरिबा एटमॉस्फेयर सिद लैरगदी साइगी थातरके मुंडा आई डीपी हजन बुकसबदा होय लोइना 100% नत्रसु यामना कोइगी सिंथा बयाबा मसिंगमदी सेंट्रल स्कीम सिंगी पॉलिसी अपिकपा स्टेट सिंगा चुनागदबा मओंगदा सेमबने हेना कानाबा यौहनबा ngамgani हाइना चीफ सेक्रेटरी प्रशांत कुमार सिंह ना हाइख्रे। एनहांसिंग कोलैबोरेटिव एफर्ट्स ऑफ निशे एंड नेशनस for solar energy development in northeastern states haiba hiramda northeast ke states singi oina National Institute of Solar Energy na sinduna pangthokiba seminar hagdokpaga mari leinana Manipuri Chief Secretary Prashant Kumar Singh na wafamasi fongdokhibani। Chief Secretary Prashant Kumar Singh na makha taraduna scheme singi guidelines sing achouba state singa chunagadaba moongda semana maram oiraga northeast ladiba apikpa state singda chunaba watpa oina tauri northeast state singda ahenba mityeng थंबगी तंगाई फदबसु लै मसिगी दमक स्कीम सिंगी पॉलिसी हौदोकपा मथौ ताई होंदोकपा मथौ ताई ममांगदा स्कीम खरगी पॉलिसी मपुंग फाना खंगबा चुनाबा वाटपना प्रपोजल थाबा ngамदबगी क्रोर चाम हेनबगी सेनफमगी कानाबा लौबा ngамखिदबा लैख्रे। मणिपुरदा ग्रिड खक्तना मईगी मथौ ताबा मपुंग फाना फंगहनबा या वागनी मिनी ग्रिड सु अथापा मनुंग हंजनबा मफमसिंगदा मथौ ताबा लैगनी। सेमिनार सिना पुन्ना फमिनरगा मथौ तारिबा करिनो कमाइना चंगसिलगदी मपुंग फाबा ngамगनी हाइबा खंगमिनबा ngamnana bohonafam thoi renewable energy gi oiba state asida potential yamna lei adubu command oiba policy leiba changani National Institute of Solar Energy gi regional center northeast da leiriba regional center ama northeast ki oina Manipur da hangbiba yagani mathau taba facilities mafam pizage Center asina mathau taba training piragadi northeast ki hena kanaba piba ngamgani northeast state sing kaidong nungda nathaifam thokte ahen ba khongthang paikhatfam thoi haike
I think Northeast, we deserve more of it because our access to power is very limited. Power is costly for us. Power production is very less. So RE should focus on this area. How we can do is change in policy. I mean, I'm sad to inform you that last year we had to surrender more than 1,000 crore, which was meant for Northeast. We are pulled up in several standing committees. We are pulled up by different audit agencies. Why we are not able to spend? Our standing response is that we don't get proposals from them. Without realizing that what are they going to propose? They don't even understand properly. They don't even know the government will provide matching shares. All these problems the people just brush aside. There is no point in just putting a budget allocation and asking people to spend. It will not work. Manipur Renewable Energy Development Agency Manireda Khutsamna Duna Chingmairong Dalaiba Classic Grande the Pangthokpa Seminar Aduda Manireda Director N Praveen MNREG gi Senior Scientist E Dr. Kuldeep Rana Manipur gi Power gi Commissioner Dr. Silas Kumar Chaurashia Nise gi Director General Dr. Muhammad Ruhansu Thoram gi Athoiba Mithung Lensing Oina Saru Yaki National Institute of Solar Energy gi Director Muhammad Rihanna Nishe na State Khuding Renewable Energy na samnahan ba asi thabakta changshilakli masigidamang Ministry of New and Renewable Energy gi status Northeast State singi khangba mathau tabalai masigidamang state singda thengnari ba challenges amasung issues phaminnaraga khangminnabagi khudong chawa seminar sina piri seminar sina MREG scheme activity amasung efforts kari lei haibasu khangminaba ngamhangani loinana kari thabang makhata na lokhatpa tabagi haiba laptop pasu pangani haina piri nishe na floating solar integrated TV highway da TV panel thamba asina chingbasu thabak paikhali masigidamak training shu pangthokpa leire collaborative efforts oina thabak tawminasi haike. And I am sure that we will be able to take away certain actionable points from here. And one more thing which I want, and on our part will ensure it that this should not be a one-off meeting, and we want it to be a continuous collaboration, interaction, and how we can help each other, how we can learn from each other. So we will be discussing in detail, and we will be sharing our efforts, and we are keen to listen to you actually. This is the basic idea behind this program. Scholarships and Jobs Abroad haiba team da Career Guidance and Placement Abroad ki matang da nomugi oiba workshop ama DM College of Science ki Chemistry Department ta pangthokre Dhanamandri University Manipur Korean Manipuri Society Association South Korea Global Manipur Federation Dubai Chapter amadi Yelhomi Phurup Manipur na khusam naraga sinduna pangthokiba thoram aduda DMU ki Campus Recruitment and Placement Cell ki Coordinator Dr. Chitung Marie Thomas GM College of Science ki Principal Professor KHH Birbal amadi DMU ki Department of Environmental Science ki Head Professor Koizam KK Mani Bhushan na maruiba miyosing oina saruya ke Technical Session the Advanced Hydrogen Energy Solution ahe South Korea ki Principal Scientist Dr. Soram Bobina Pursuing Higher Studies in South Korea, Ulsan National Institute of Science and Technology, Ulsan South Koreana Masters and PhD Scholarship in South Korea, Korea Advanced Institute of Science and Technology, Daejeon, South Korea ki Postdoctoral Researcher, Dr. Khumuzam Devarani na Personal Experience in South Korea, Higher Studies, Research and Lives as Women, Kyungpok National University, Daegu, South Korea ki PhD Candidate, Thaudam Kritishna, an introduction to the GKS Scholarship amadi Gwangju Institute of Science and Technology, South Korea ki postdoctoral researcher Dr. Toizam Sundar Maitaina, postdoctoral opportunities in South Korea haiba hiram shida virtual oina saru yaduna wangang ke technical session aduda MS Loktak Decor Company ki proprietor Jotin Thokchom amadi MS Haji Commercial Company LLC Dubai ki Senior Sales Manager Thokchom Shunil Maitai amadi Business and Job in Dubai or Canada amadi to guide and felicitate unemployed youth of Manipur who are seeking jobs in UAE haiba hiramda wangangki DMU ki Vice Chancellor Professor W. Chan Babuna Manipur ki Lairik Hairaba Naha Kaya ama
Malimgi Lepaksingda Matau Karamna scholarship Lauraga Awang Batakta Mahi Tamnanaba Amadi Nahasing Ashigi Chanaba Taba Karamna Taugani Haibigi Lamda Taknanaba Honabani Korea Dubai Amadi Ate Lepaksingda Tabak Tauduna Lairaba Kayana Ngashigi workshop asida online amadi haktheng nana hiram shida wafam kaya thamladuna nahak yabu leifam chapam piduna makhoi bu lamjing lamtakli asi puning thogat ningai ni mahairoi kaya na mapalamda chawa scholarship lauraga awang bathakta mahai tamduna mai pak pathabak tawbayai makhoi bu guide tawbina ba kaya shu leire masina thabak phangdabagi awaba kokhan batana tana economy da sauna mateng oigani haiki Manipuri Association ga Dubai da laiba akhoi Manipuri mayam gi association ga pullaga dan Manjuri University ga loinana akhoi na ngasi tawribasi on one side university ranking hengat na ba on the other hand satra gi masa masa gi outlook si change tarona ba adika topa amana masa gi prithvi gi karam mafam da akhoi si thabak ki damakta higher study gi hota khanba darkar lai adagi karam facilities karai da lai kai base si khangdok pagi opportunities amasu machine pidori ne ba adagi machine link tawdana kaino si moisi aso mi oi gadi university amagi hingbagi magi purpose of the existence of the university si su yamna wangna fulfill tawra ka doine ba adagi perspective ta sine koina changsin jara ga si gi workshop si haujare se Technology Demonstration Component National Innovations in Climate Resilience Agriculture NICRA program ki makhada Climate Adaptive Agricultural Practice for Rain-Fed Ecosystem haibasida numit humni chathakadaba training program ICAR Manipur Center da haukre ICAR Krishi Vigyan Kendra Ukrul na sinduna ICAR Manipur Center ge Loktak Farmers Training Hostel da Pangthok Pathoram Aduda ICAR Research Center for NHER Manipur Center ki head Dr. CH Bashuda KVK Ukrul ki Senior Scientist cum Head Dr. Soivam Khogen KVK Tamenglong ki Senior Scientist cum Head Dr. H. Lembishana District Agriculture Officer Ukrul RK Umakanta District Officer Horticulture and Soil Conservation Ukrul KH Manorama na chingbana saru yake Thauramadu Ukrul District ki manung da laiba Kachipung Nungshang Chingthak amasung Ramwa Village ka KVK Ukrul ani gi marakta Custom Hiring Center hangtokpagi Memorandum of Understanding kudyek pinaki ICAR KVK Ukrul gi SMS Plant Protection Dr. A. Ajit Kumar na ising nungshit ahong balakliba asida ikoy na kari tawgani karamba mahay marong thabana mafam aduga chanagani haiba khangba maru oire amadi integrated farming asi matam asiga yamna chunaba makhal amasu oirakli Naikra ashi ukrulda lisingani shubna taraga taruktagi thabak haurakibani ngasi khudyek pinariba MOU asida Village Authority Entrepreneur ama aduga KVK ahum ashina punna Chatmin Naraga Costume Hires Ring Center hangduna Laumi Singda Missionary Singh asi Kushin Nagadabani Haiki ICAR Center Research for NHER Manipur Center for Head Dr. CH Bashudana Malimda Honglakliba Ishing Nungshit Asina Leihau Leizava Northeastern Region Asida Chauna Chaithing Nangli Masi Farmer Singh na Khangbatai Haiki Leiriba Location Aduda Pangliba Resource ki Matung Inna Karam na Integrated Farming Tawba Yagani Haiba Khangtok Laga Thabak Paikhatsi Ukrul District Mashigi Eco Climatic Conditions na Agriculture ga Yam na Chunaba District Amasu Oiribani Leiriba Potential Asigi Kanaba Lominasi Haiki climate change de laiba disasters de ekoi mitigate to ta ga di ekoi karamba component na ekoi se livelihood se ekoi sustain to ga gi have se ekoi khangba yam ma thau dai adu ekoi kamai na economic condition hegalani ekoi gi food production se kamai na increase to ga gi hai se ekoi gi sa gi export things na lai ba adi gi hoji available oi ba ekoi gi technology mayam se how to adopt sine adoption si dai da ekoi na adopt sai technology mayam se adopt to ma tam se ekoi gi village dai da ai gi field adopt to kanda changi se ekoi musagi experts sing se ekoi yam tana ba discuss to ba masani loina na ekoi na khoi gi atop department sing hai tare government ki department sing horticulture khudam na ha horticulture agriculture department ekoi closely sabina badar ka le Hindu lining chatpa singi senglaba numit ama oiriva Shiva Navani Shita Navami ngasi ningthem purkima pal da leiba Sri Ramji Prabhu gi mandir da pangthokre
Bhagavad Ram gi loina bi Sita Devi gi mapok kumon ka mari leinana ngasi angan ba ayuktagi haududa masing yamlaba bhakta kaya na Sita Puja Mahoshab ta saruk yake. Thauram aduga mari leinana Sri Sri Govindaji Temple Board ki section officer Manohar Mayum Barish Sharmana Ningthem Pukri Mapal da leiba Bhagavad Ramchandra gi laisang asi yamna liraba laisang amani laisang asi adungai iningthau Garivaniwash ki matamdagi hauduna Bhagavad Sri Ram Lakshman Sita amadi Hanuman Thakur gi murti lengshinduna lat phaurakibani matam adudagi hauraga ngasi fauba mandir asida Ram Navami, Shita Navami, Hanuman Thakur Jayanti pangthoktuna lakhibani Jodhachandra Maharashtra ki matamda iningthaugi yathang amadi matung inna Angom ningthaugi machanupida mandir asigi seva fangjau haiduna mandir asigi seva fanghanke liglam kaidana chaktharakhiba mandir asigi seva pumnamak angom ningthaugi shuthang macha masu singna seva hit kaloinana ngasisu mandir asigi seva phangjari ngasi pangthokliba thauram asigi saru ama oina anganba ayuktagi Sita Puja Hari Sankirtan amadi Sri Sri Govindaji Temple gi sana palana Bhagavan ki Nam sonduna numit asibu harau tayamna pangthoki haiki. Sitana ba mi pangthoi ba si Malem se leiriba mafam jaga jaga da pangthok ko mo awang no pok chidai da leiriba Manipur go wa pikraba akoi gi lamasi da su ngasi Sitana ba mi gi mahausap ase akoi gi Vaishnava sampradaya oi ba Hindu lining chapasing mayam ma lakpidra ngasi si Sitana ba mi mahausap si pangthoi amadi mafam sida haji ati sewan sing loi moina prasadi gi damakta haji si akoi khechri thamjari prasadi ara ko mi sing ngasi gi no prasadi phangna na ba haidana arrange akoi ayaba loi tokjani haji se Thasigi Nipanda on the side of humanity have a team that Red Cross Society bu Haudoglamba Henry Dunat Puningsing Duna Malim Sinba Tungna Pangtokadoriba World Red Cross Day Lising Anishum na Kungamanga Tauram Gisharuk Ama Oina Indian Red Cross Society Manipur State Branch na Tha Ama Chup na Tauram Gi Chathagadaba Tauram Gi Makhada IRCS Imphal East Branch na Tongan ba Imphal East ki manung da layriba relief camp sing da Tingbang gi polam sing yan tokre IRCS Imphal East Branch ki Secretary L Kuber Maitay na luching ba team amana lanjen na ragtuna Imphal East ki Akampat OVC Girls Hostel Urup Amadi Girls Hostel Yaripok Yambemda hangliba relief camp sing da koina chatuna Tingbang gi polam sing Fishu sapon, hakchang sapon, toothpaste, toothbrush, saving blade, koktai thau, amadi sanitary pads na chingba mioi chani gayang kay mapal da yan thokre. Tauramaduda IRCS Manipur State Branch ki life member Hazari Mayum Rojina IRCS Karino haiba miyam da awareness PK. Patriotic Writers Forum PWAF na chahi khudingi Manipuri loan gi Saknairaba Ayiba Ayibishing da Piba Dr. Thiam Suresh Literary Award Lising Anishum na Kungamanga Tentha Khunjau Mayai Lekai Dagi Kaviras Moirang Them Rajendra da Piragani Haidi Laikhidraba Forum Ashigi Patron Member Oiramba Health Services ki Forum Director Dr. Thiam Suresh ki Mingda Katpa Award Asida Shawl Citation Momento Amadi Sale Oina Lupali Sing Tara Yauri Award Asi Lagliba Megi Kunhumdoida Manipur Press Club ta Pangtokadaba Dr. Thiam Suresh ki Ningsing Thauramda Khusinagani Haidi Paugi Marakta Natim Babre Amatang Lozari Hi friends, adom na gari thau hapam matam dadi aphaba thau hamna bone. Adom gi khwaidagi maru ariba liver gi damukta di kari section thorang lo birib. Novocam Health Care gi original Lipsa 5G na adom gi liver buson badai ngak thon. Liver gi mapangang kangkalan badana tana hakchang pumba gi energy hengalali chaba tumali acidity hantan. Sizinabiyo original Lipsa 5G. Novocam Healthcare na sajaba original Lipsa 5G ahum lawbada coffee cup ama free da hapjari. Matamgi nungsit nungsa amadi ayinga sana maram moiraga lok tungba amadi khubana singba tatana thohalli pumna maksibu khudakta phanba ngamlaba Capidon cup syrup 100% herbal product ni lok khubada natana nakmahi chelaba amadi khangnau mareng chatlaga lok kangkhu khuraba Capidon cup syrup thakpiu Capidon cup syrup Alpha Center of Excellence na mayam gi damakta nungaiba pawma puduna lakchari lakliba megi date 12 tagi horaga NEET IIT JEE amadi ND course ka haujarga loina na hantakta 10 pass tawkraba satra singi damakta 2 years integrated course amadi dropper batch loina na class 11 amadi 12 ki oiba foundation course amasu hapchaga dawri yamna athu matamda admission tawsanbiu honglakliba punsigi lambi sida araiba chaba yaba makhai sasinari
aduna hidak langthak kayama sadaba yarakte chasilliba singduna adomgi liver da kayam sokhalli khangbibra liver nabu soklaba chaning thakningba phawdaba puk nungaitaba khong hamba nungairaktaba amadi kuchu kumen senghallakti khuding maksibu ngakthok ke hairabadi Jolip 100% natural syrup amadi capsule Jolip 100% natural syrup and capsule. Break ki matong amukahana taram nokchari makha taba pauda Royal Riders Manipurna leptana chathaduna lakpa mahausa ima ningsing tha ngasidagi hauraga June gi manga fauba tha ama chupna pangthoklagani haina Royal Riders Manipur gi President RK Tombishana na paumishing da phongdokre Manipur Press Club ta paumishing ga unaba aduda mahakna makhatana Royal Riders Manipur Serving with Adventure haiba pandam da miyam gi thabak tawduna lakpagi saruk ama oina World Environment Day ga mari leinana thauram ashi pangthokadabani with plastic pollution haiba thimda ngasidagi hauna DMU campus ta u chara sing thabagi thauram amaga loinana haudoklagani tha ama chupna chathagadaba mahausa imaning sing tha ashigi manung channa tha asigi tara nipal da palel da leiba mission blind school da u thabagi thauram pangthoklagani amadi tarik kun manga dana ningthem pukri mapal imoinu lampak ta sport painting competition amasu pangthokani loina na aroi banumit June gi tang manga World Environment Day numita palan thauram asiga loina na manamathum yen thokpaga loina na Langol da leiba riders ki sanglen da green concert amasu pangthokani masida miyamna saruyabiyo hairi Fifth June World Environment Day is the awareness really on better finding the areas of the musical libraries like the roadshow of the wedding, prospect event of the wedding, aduga halaga prize distribution program function na koi lango ni koi lorena green picture of the house program ni machine adigo adu works da kana environment and there's the management is the when I had no policy to go and have to ready but they can go out and I check the course of the version when I had going to the program to Union Minister Ramdas Atwale amasung National Secretary Maheshwar Thaunauzamgi numit nini gi Sikkim khongchatta RPI Atwale Sikkim State Unit linkhat krai North East in charge Binod Nikal J amadi atai party gi luching ba kaya na saru yaduna chatkhiba khongchat aduda Sikkim gi Chief Minister Governor yauna makok thongba official kiana makhoibu taram okay khongchada duda Union State Minister na Sikkim State ki Social Justice Department ki review meeting su pangthokhibaga loinana Sikkim da anauba airport sanana ba wafam su haudoklamki thauramadu Maheshwar na Sikkim asi hanagi regional party na chalaiba state ama oibana RPI Atwale ga khwaidigi chanaba state ama oiragani RPI party asi Manipur state ki oinasu regional party ama oina state election Commission na sakhangduna lairibani maram asina party asi state party ama oina chalairi asumna Sikkim dasu regional party ama oina leiraga hanagi leiriba regional party asi da shaugattuna punna chatminaraga awang nongpok India da leiba state sing henna chaukhatpa state amamam oiraknaba kanna hotnasi haiki tungda Sikkim na state wood phangkhibagi chahi yankhai surakpagi MG Mark ta pangthokpa Kudu Cultural Festival da saruk yaki Indian Council of Social Science and Research ICSSR New Delhi miting makhada numitarani chathagadaba interdisciplinary research methodology course haudokpagi thoram Department of Education Manipur University na sinduna department asige conference hall da pangthokre thoramadu da School of Education Manipur University ki Dean Professor Premlata Maishna Department of Education Tezpur ki Professor Neil Ratan Roy, Department of Education Manipur University ki Head Professor Kaisam Shitaljit na chingbana saru yake. Professor Premlatana research haiba asina hiram khuding magta manglom da changshin bana achauba mating oiribani pangthok liba research methodology course asida participate tauriba oza amadi research scholar singna certificate khakki khan banatana hiram asida expert amadi experience lairaba singdagi knowledge ningthina lauhaunaba hotnagadabani haina phongdorakli. This course should aim at advancing and enhancing this research
areas, not only in theoretical framework but also in practical framework. And I also would like to encourage our participants to make the best, of the course and seize the opportunities, best opportunities out of this 10 research methodology course. We should take our best opportunity out of this course. In this course, we should not think only for certificate. We are here, all our resource persons are here for you, and we should try to take these opportunities. Security force na ngarang tongan-tongan mafamda thi humbagi thabak chathakibada khusu khulai kya fagale hairi. Police control room dagi fangba pauda Fagao Chau police station gi manung chanba Kwakta ward number 8 ki manakta leiba Honsen 5 gap tagi 303 rifles ama semi automatic rifles ama bolt action rifles ama 12 bore single barrel ani 9mm pistol ani AK maru tara SRL maru ahum BP plate manga BP jacket manga BP helmet ahum ni Sengmai police station ki manung chanba Haivong Lok Chingdagi AK rifles ama 303 rifles ama pistol ama hand grenade ani 2-inch mortar bomb ama BP best ahum plate taruk phangle makhata na Irilbung police station ki manung chanba Kairao Wangkhem area da thi humbagi thabak chathabada KCP PWG gi kedar ahum khulai ga kona na phare hairi makhoi dagi AK rifles ama maru khara AI rifles ama maru manga M5 rifles ama SLR ama maru manga 303 rifles ama maru kuntra amasung wireless set amani Haingang police station ki Mantri Pukhi Friends Colony dagi KCP PWG gi kedar mari amasu fagat le hairi makhoi dagi pistol amni demand letter manga fagat le hairi makhata na Lamlai police station ki manung chanba Sawombung Thong Manaki Kabui Khunjau dagi PLA gi kedar amasu khulai ga kona na fagat ki hairi mangon dagi 9mm pistol ani maru taraga humdoi hand grenade ama denoter ama Fagat ki Thawal police station ki manung chanba Wangjing awang lekai digi KCP ki miyoi ani amasu fagat le security force na Tengnopal check post ta miyoi ama heroin powder gram chani mangagal kona na phare phagalaba miyoi shi maming Abdul Rauf Khan chahi kuntrani thoi Assam gi Khandikar dagini Churachandpur police station ki manung chanba Venus hotel manak digi miyoi ama heroin number 4 kg ama gram chani ga mari futara taruka kona na fagat le phagalaba miyoi asigi maming Lenming Thang chahi kun mapal Chandel district ki Chingjang dagini hairi Social media gi platform da thengnaba wakhal manaba singna punsil laga semba hingmin si aikhoina ahan bo oina Jenims ka khutsam na duna blood donation kem ama pangthokre kem asida miyoi kya marum na EP ki social media pai riba kangbu sing su miyam gi oiba social issue sing asida humanity service da su makhata na saru yakhi gani hairi Thama chupna chathagadaba World Red Cross Day thauram gi saruk ama oina Indian Red Cross Society Manipur State Branch ki matinga loinana DC Bishnupur Laurembam Bikram amadi Indian Red Cross Society Bishnupur District Branch ki Chairman Dr. Wahengbam Gulapi gi thaushil makhada irang asida lanjena duruba matung masa masa gi mayumda lairaba Bishnupur District ki Red Zone area da leiba khul singi khunja sing amadi relief camp ta tengbang polam sing yan thokre thauram aduda IRCS Bishnupur District Branch ki Secretary Dr. H. Roman Committee Member W. Tolangau JRC YRC ki Assistant Coordinator S. Rakesh Publicity and Public Relation Coordinator O. Brojensu Saruyaki irang asigi hen na chaitheng phangliba kumbi AC ki khulsing Pombi Khok Chadang Chandon Pokpi Chairel Mangjil Laingang Tabi Thobal Tabi Khoijuman Tabi Laingaubi Chairel Ahalub Wangu Sadan Khong Moirang Khuna Wangu Ahalub Relief Camp ta Hygiene Kit Singen Thoki Loina na irang asida laikidaba shingi imung yaw na hakchangi fibam da miyam dagi khenaraba miyoy shing amadi yengshin binaba kana leijadraba miyoy shing da blanket kangal na chingba singen thoki wanaraba matam da miyam gi mating pangbibai Indian Red Cross Society bu thagat pa phongdok na ke yam wana leijabasida khoi saroi laaga ngasi sumaina angamba khara mateng pangbase thagat sari nungaije loina akhoi sumaina leiriba lamdamsida awana taraga leiriba mafamsida
सुमाइना मतेंग पांगबीदमक्ता सोसाइटी बु हाइनिंगा लेते थागतसरी रेड क्रॉस की चासिंग नाउसिंगना angamba mateng kharga tawbirabase haingai leitana thagasari matungda su khudongchaba leiraga su sumba mateng tawinaba aina su hanana sinjari aduga lamdam sida khwaidai su wana lan ngakna leiba khoibu minungsi loinana lakpibase ai haingai leitana harauje thagasari Doshilakpada maruiba pausing amuka hana pizari Center na thubada lengak shem naba khanghalakpa leitri haina lamlai AC ke MLA KH Ibom Chana haikre Amadi Central Scheme singi policy apikpa state singa chunagadaba maongda shem bane hena kana ba yohan bangamgani haina Chief Secretary Prashant Kumar Singh na haikre Hauzik Pauke na estimate na pizza ba Manipuri pa matang solution jari miding tabiram liba pumna makpu amuka hana kurum jari